o Kaitoa, kei konei māua ki Dust Palace. Hūai, he mahi, he hiki tinana mā runga muka te mahi i tēnei rangi. Nō reira, whai mai i a māua, ko te tūmanako, ko au katoa i tēnei rangi. Ha! Hei a koe. Ha ha ha! Hei ka ma! Pai koe te mahi tērā? Kāore rawa. Oh, e te iwi, he karahipi kei te haere i konei, heoi tirohia tā mātou whārangi pukamata kia kite koe hea te aha. Ua, kia ora, kia ora, kia ora. Hoi anō, tūtaki mai ki tā māua, ā, tā māua kaiako, ko Eve tōna ingoa, tēnā koe Eve. Hoi anō Eve, he aha te mahi i tēnei rangi? Whai mai. Oh! Whai mai. Oh, kei te tupu te āmaimai i au, pēhea koe Nat? Āe, ehara pea tēnei mahi i te mahi māku, engari, kia mōhio mai koutou, e ono ngā nekehanga me whakatutuki i a Māko G, ko te mea ka mahi tika, tere, ātaahua hoki, katoa. Heoi anō, kua mutu te whakangungu ināianei, Torurua tahi tīmata! Oh, e hika mā te mutunga mai o te koretake. Māua tahi. Nō reira tātou mā, kua kite koutou i ngā hua o ngā mahi. Nō reira, anō nei he manu, anō nei, kāre au te tino mōhio. Heoi anō, kia titiro atu, oh, e hoa, ko wai te toa i tēnei wā? Ko te toa. He utu kei te haere. He utu kei te haere. Tirohia! He utu kei te haere e hoa mā. Kia hou atu ki ngā mahi. Kāore pea taku tinana e taea ana. Tē taea. Te iwi ko Tīhae aku tarai. Ka aroha e mara. Kua oti ngā mahi mō tēnei wiki. Hoki mai hei tērā wiki he kaitoa anō kei te haere. 1, 2, 3, 4.